الحمد لله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. باب في الحج والعمرة. Lenko ga noqu be رمي الجمرات. O na yere ɲa. Koccun cedin dingiranon xoni, o kuna tu gidin jungano. Taban, o na no ɲa yi, o n daga. Risala ŋumanti فإذا وصل. فإذا وصل إلى منى. Risala ŋumanti فإذا وصل, gelli a ga na kiɲe, mana hijana ŋa na kiɲe, إلى منى, katta Mina yi. رمى جمرة العقبة. رمى جمرة العقبة, a na Jamratul Aqaba, a na ken cedi, mana a na koccun cedi no ŋa. Sahih, a kira Aqaba, warni gide ɲugo ɲa tette no ŋa no, i di xiri nanti jamra, hi be ga ɲaana no ŋa. بسبع حصيات. Ti ko, بسبع حصيات, ti koccu ɲeriya. Hasa ken ni baane, hasayat ken ni i gabun ŋa, ti koccu ɲeriya. مثل حصى الخذف. مثل حصى الخذف, xoyi torindi koccemme, a kunna ti pottandi koccemme. ويكبر مع كل حصاة. ويكبر, risala ŋumanti a wa kabarni, مع كل حصاة, kahini kocce be su ya. Idan kocce su an ga na sedini, an ŋa kabarni. Yere be hakene ke yi, ken kota o danga kamman xo ma dugutay. Koccun ŋa i sedinde ɲaana ti kanɲimme, Allahnpinkon ŋa, ken kota o da ken koni. Amma koccun ŋa i sedini kan koto di, a do i sedini kan ɲa moxo di, lenki darsun ŋa ken kamma. Ho hana koccun ŋa i wa sedini bito naxati ya noxon di. Yawmun nahar, buranden kota. A do yawmul qar, banan 11 kota. A do yawmun nafar al awwal, a do banan 12 kota. A do yawmun nafar thani, banan 13 kota, gelli sere be ga na lele. Sahih. Gelli sere be ga na lele, sere be ga ma lele xa, a ɲaana ken, sere be ga ma lele, an da jewa, a ɲaana kamanda bito sikki, banan 10, 11, 12. Amma sere be nda dugunde ɲa, bito naxati ya ni, banan 13 ŋa kappay. آخر أيام التشريق. Idan, i sedini kan moxo haqqe be ga liŋa an danŋa ni ken peti ɲeru ɲeru wa ni. Banan kotan ŋa Jamratul Aqaba, a bane an cedini. Ken palle banan 11 ŋa i sikki an cedini. Jamratu Sughra, ken ni ke be ga karni Mina yi. ثم الوسطى, saga ken pallen naxandun ke hu be ga karni ken ŋa. ثم الكبرى, saga hogore ken ɲa Jamratul Aqaba. I ho ho ga di an ŋi sedini ti ɲeru ye. Ɲeru taxuranu sikki ken ŋa ɲaana 21 ya. Sahih. Bita hillandin xa ga amen 21. An ga na jo an ken kocci sediyen ɲeme. Sahih. Idan ken kama ŋa sasa, a ken kocci sedinto ŋa ɲaana mani me ya? 40 do segu Jamratul Aqaba ka hay. 21, 21, ken ɲa 42. A da ɲi banan 10 kamma Jamratul Aqaba, ken ɲa mani me ya? 46. Eke kabu. 49. Sahih, ɲeru do hillo 49. Sahih. Idan, sere be ga na jawo, a ken xallen cuwa ɲaana mani me, 49. Amma sere be ga na lela, an da banan 13 xallen ka, a ɲaana maxa 70 ya, 21 ka hu 49, a ɲa mani me ya? Awa ɲaana mani me ya? 70. Idan, an ta gemme an na naxasi, an ta gemme an na jidi xa. Sariya nda an xenpeni kan nan xaxa ke ɲa moxo. Sahih. Amma sere be ga na sasa, an da ko cuncedi. A halle alli simme nanti dingira ɲuga an da tummu a sedi. Amma ɲeru sedi non. A da ɲan cage nan daga. Tuwano ɲugote an ga sagene na li bane ke sedi honu tila warni sahabanu ɲugonu ŋa. I gonu nda tummu sedi, walakin jaraginde ma ɲi kamma nanti n cage n daga. Idan an ta xawa du tuguni tin xandaki an kita fete xeye, an ga da tumma sedi to ano ɲugonu da denge nanti labas. To ano ɲugonu. Xangana mungwani de a halalli simme. Amma ngano a seda an na timmandi ɲeru ya, ɲeru an ko nan dangani. Sahih. Ke digame ka hini ŋalle ŋa di kitabu ŋa moxo siri moxo siri, ɲi du tangana konne ŋa kudo, soro gono maxar daga xenpeti tumu tumu ya. Walakin ŋa ji kaga koni moxon be a bangan dangan. Misali da an ce da an palle nan cage katan tantanga mina nan cimme dorun tumu ay. Ite hontanga. Sahih. Ite hontanga madama an ga da tumu ɲa, ɲerundi ŋa mari na sabu ɲa to ano ɲugonu dan newninden ɲa tay. Saga kan pallanga na ko cuncedi. A bangandangana an ga ra ko cebe sedi a yere noqu be ga muri a rage. A wa sene. A handa sedi an ci kan xa jitandan maxa nanti a yere an ga ra noqu be ra muru a wa segadi. Ku ɲa moxono hillidi. An da ko cunce da banganda nanti an ga ra noqu be ra muru a ma kiɲe nonŋa. A daga do karata nayi. An ta wa sene. An da ko cence di, an cikka, yala a yere no ɲe walla daga karata na jitandan maxa ma yere no ŋa, ken biren ŋa ke xa nta wa sene. An cikka hoho ma jitandan maxa, ken biren ŋa ke xa nta wa sene. Idan ɲa moxonu sikki da an ta wa sene. Amma ɲa moxonu pilli di a wa sene. Sahih. Idan kebe gani ko cunceninden ŋa, an ga ŋalla bate ɲugani, sere be nda bara ko cusediyen ŋa, i ta kamanda wajibi ya toxono ŋa gelli maniya, gelli hiju ŋajibinun ŋa. Mani na kamma, hore ɲana kaman kamma. Ramyul jimar, a na gelli wajibatil hajj. Ken ɲani to anon tangana da an nan xawa jongana ya warni, kebe gani minai, attahiyatul masjidin ni kan nan xaxa ye, ken ni ko ci sede ɲi. Sahih. Amma li tambi, ken ko to ti mina a giri kan nan xaxa ye, Wadi Muhassir, o ti katta Dani' ya, Dani he as-sani', sani' yani. Sahih. Dani he bil mu'jama as-sani'. Sahih, gide ɲuga toxonni nonŋa. Idan, sage ken palle, ko cuncedinden jongene kan paxatiya, i ɲemene kan paxati xay. Ho hana banan tammun kota. To anu ɲugonu daga i ti ko cuncedinden ŋa jongene soro lampunton da wuro lagaren. Na sabu ɲa faren dunge kunda alayhi salatu wassalam, i na ngiri wuro lagaren ŋa nan daga. Asalan xason pu ken palle. I ti ken biren ŋa Jamratul Aqaba banan tammun kota sedinden da wutu kan nan xaxa wuro lagare. Honu daga i ta sedinden da wutu fajiri ɲingiyen ɲen. Honu xaxa daga i ta sedinden da wutu kiyen ɲingiyen ɲen. I warni fare alayhi salatu wassalam, ay merno ŋa kan paxati a kiyen ɲingiyen palla di ko cuncedi. Yere be hay kene ke ya, lalla ho hawlanten ŋa ɲana yere nanta jongene kan nan xaxa yi wuro lagare. Na sabu ɲa soro lampunton ŋa na ri nonŋa, i nta dugunde ɲana nanti ma kiyen, fajiri ŋa ɲinge walla kiyen ŋa mbugu. Ken ŋa na ɲa, ɲani kamma mani ya lixe ŋa. Ku banu ti ken paxatin ternde ŋa ɲi moxon be, i ga na giri wuro lagare ŋa, i ga na kiɲe dori, ken ŋa ɲini fajiri ɲingi. O na taban, ke su ka humante, a jongene kan nan xaxa yi wuro lagare. Xason pu ken palle, Jamratul Aqaba, a sedinden ŋa jongene ken ŋa, digamu ku siki hone ni ke. Sahih. Awa ken pene kan dingire, walakin awo fasangunten ni kan nan xaxa yi, ken ni kiyen ɲingiyen palle. Amma banan tammun kota Jamratul Aqaba, a sedinden ŋa ken pene kan noxuya. Tuwanu ɲugonu daga i ti kiyen xenne, kiyen ga na xenu a sidinde ɲemeren. Walakin a yogonu daga i ti fajiri ɲinge. Awo Arafa gajoŋene moxon be kiyen julen palle, nan daga wara ma fajiri ɲinge ŋa, mana Muzdalifa wuron fajiri ɲinge ŋa, kebe ga ni Jamratul Aqaba xa ga sidinde ŋa, a wa joŋene wuron lagare ŋa, Muzdalifa wuron lagare, nan daga wara minne, nan daga wara ma banan tammundo banen fajiri ɲinge ŋa, fajiri ɲinge palla haxatin bu. Sahib. Idan ho hasanŋunte na wutu kiyen ɲinge ŋa, katta kiyen xenne ŋa, ke a na wo fasanŋunte ŋa, xa wa gemme an na sedi wuro ɲimme di. Sahih. Wuro ɲimme di a wa gemme an na sedi. Ay, tuwanu ɲugono ano gelli danxanaxu yemmu ŋa, kun ŋa tini sasa jama ŋa gabo moxon be, soro lampunton do hoynu, kun ɲugonu ŋa na wara wuro lagare ɲimme a yan pasoŋonta. Warni, ho gabe da koni nanti wuro lagare ŋa no ŋa xidini moxo siri. Dina nta kiyen ŋa. Amma alhamdulillah, hukuma ŋa sasa i da ko ponŋundu hoynu dabari haxatin cuka humante ŋa. Alhamdulillah, sasa nenni. Walakin ke suka humante, ku benu ga ta a ɲemene ti fajiri ɲinge ɲen, ke a ka hini yere. Sahih. Idan a ho sire la ɲana katta kiyen xenne ŋa. Walakin a wa joŋene wuron lagare, Muzdalifa wuron lagare, nan daga wara ma minne, ma fajiri ɲinge ŋa banan tammundo banen kota. Sahih. Gelli sere be ga na ɲi Jamratul Aqaba ga ma sedi a kotan ŋa ga. I ta kaman ŋa ma sedi bita hillandi ke a wa sedini. Mana banan tammundo banen kota a wa sedini. Nxa na sedini kan moxo. Honu ta a wa sedini a suxuban ŋa wullu han paxatin ŋa. Honu xa ga ti ay kiyen ŋa na juli haxati mbiya. Ku benu ga ta wasini ti tugande ɲani, ke jule nta ke di, a na tugana. Ya na rawa kaman kita wa fatini sugule ɲi walla ho ɲugara, lenjuru ɲugara kisini. A tanga, a sababu na ga fatini. Idan a warna hari fajiri ŋa na ingiya, a warna ga na kiɲono, a wa mani ɲana a wa sedini, an ta xenne baka kamma. Sahih. Idan keni banan tammun kota, amma banan tammun do bane kotti seden joŋene kan paxatiya. A wa joŋene kiyen jule ŋa, nan daga wara ma minne, nan daga wara ma banan tammun do hillon fajirin ŋa. A fajirin ŋa ne ŋa ga haxati ɲeme. Idan kiyen jule fare alayhi salatu wassalam, a di koccen cedi kiyen julen palleya. Amma lenki honano ŋa kun daga nan ta wa gemme. An na koccun cedi kiyen ga bugu ingi bane. Ay gonun ti fajirin palle tanni. Tama jara an na kiyen julen dugo. Ku sino a seren ga bono ŋa moxo siri. To a na gabano ŋa i wa konni na dengende ɲa nan ta gemme gelli soba an na sedi. Do ken cabu dangani a seren ga bo siri siri. Amma o ko ma giri ke digame kamma har lenki. A joŋene kan nan xa kiyen julen palle banan tammundo banen kota. A wa joŋene kiyen julen ŋa nan daga wara ma banan tammundo hillon kota fajiri ɲinge ŋa. A fajiri ŋa na ingiya haxati ɲeme. Banan tammundo hillon kota kotti seden ŋa joŋene kiyen julen xadi. Nan daga wara ma banan tammundo sikkon fajirin ŋa. Sahih. Idan banan tammundo sikkon kota. Kotti seden ŋa joŋene kiyen julen ŋa nan daga wara ma kiyen xennen ŋa. Warni kiyen ŋa na xenu kotti seden paxatin dangi. Banan tammundo sikkon kota. Ayam tashriq mina biton ci kiɲeme kiyen ŋa xenu. Sahih. Idan banan tammundo banen kota a joŋene kan nan xaxay, wuro lagaru, nan daga wara ma fajiri. Tammun kota. Wuro lagaru nan daga wara ma banan tammundo banen fajirin ŋa. Banan tammundo bane, a joŋene kiyen julen ŋa, nan daga wara ma minne, nan daga wara ma fajiri ɲinge ŋa banan tammundo hillo. Banan tammundo hillon kota. A wa joŋene kiyen julen ŋa nan daga wara ma maniya. Banan tammundo sikkon xaxa fajirin ŋa. Banan tammundo sikko a joŋene kiyen julen ŋa nan daga wara wuturon ŋa. Wuturon ŋa na xenu banan tammundo naxato ŋuron ga di kotti sede haxateti. Sahih. Ke fare alayhi salatu wassalamu kiyen ga jule haxati mbe a na dagi koccun celi ken palle, a ri salle hanan calle. Alayhi salatu wassalam. Amma yala sere be ga na lenjuru ŋa na kita a ra wi kappa me wa. Taban a ra wi kappa me. Fare alayhi salatu wassalam, a da newndinde ɲa na ganon dangani, i nda lenki wara kocci sede ŋa, a illa kara i na daga i na biton pilli koccin celi. Sahih. Amma an ga joŋene na daro xalle ɲa sede, an ga na duguta kuncu i biranbe, an na ri lenki xa xallun cedi. Sahih. Idan a wa ɲaana ke ɲa moxo di. Amma a ga na ɲi sasa sere da ŋo kili, sere lenjurunte dan ke ŋo kili. Nanti an na ko cunce di dangani. Masalan, an pay jamratul sughra, an ga na ɲimme ɲeru ke sedi no ŋa nan duguta, an ga kaman xallun cedi no ŋa. An ta tini ma an ga na duguta ɲimme xallun ce, an na sagarna wutu kurumba i la. A wa ge ma an ga ran xallun cedi noxu be, an na mani ɲa. An na kaman xa xallun cedi no ŋa. Sahih. Amma o kapalle mu ɲugonu kunda ko, an na ɲimme sikko ke so a sedini, ken palle an na ra kaman xallen cedi, na ke moxo a gemme. Amma a ga na daro xallen ŋa na ŋa, ma an na ken pana sedi hana, i sikki su ko mante ken palle an na ri lenki xallen jonŋa kurumbay. Walakin o ti lenjuru ɲa dangani yere, xo na ga na do no kubenu no xulla tengani. Amma ɲimmen taxu nanti lenjuru ɲa ni xay ŋa walla xumbane, ke ma ko nan dangani de. Sahih, sariya lenjuru, al-udhur, lenjuru ndangane a wa gemme. Ŋa ji ko su da hami ko cunce den joŋene kan paxati ya, i xempene kan paxati xaxaya. Sahih. Idan a toxo mani kita. An ga na jamratul aqaba, an ga na a sedi banan tammun kota, a sedi nda an ga na joŋa noxu be labbayka ɲemeno ɲe. Idan an ga na duguta do an ga nta halle. Amma banan tammun do banen kota. An ga na jamratu sughra, an ga na sedi, an ga sikki tette ŋa nan duwa. Kay fare alayhi salatu wassalam a da dabari sunnani. An ga na jamratul wusta, an ga na xa sedi, an ga sikki tette ŋa nan duwa. Amma su da an ga n jonko i ni qibilan banŋe ŋa, mana Alkaba banŋe ŋa, an ga n kittunŋu tu kammun ŋa. Amma an ga na daga jamratul aqaba, ken palle duwa ŋen tano ŋa, an ga na sedi ta an ga daga na duwa ŋen tano ŋa. Sahih, duwa ŋen tammin na jamratul aqaba halle, banan tammun do banen ko, tammun kota, tammu do bane kota, tammu do hillo kota, tammu do sikko kota, duwa ŋen ta halle. Sahih, amma sere be nda la hijawno. A kama ŋa a da banan tammun do hillon kota. A di ko cunce di, an ta xa daga na taxu ga da, wa tele ŋono min na daga na. Sahih, ken na maxa xenu na kaman toxono ŋa. Ken ga na xenu na toxono to, a no nta toxono ŋa. Amma kaman lo mobilindi, sasa lixe ɲa nda raga. Ama kati nan daga, i wa taxunu mobilindi walli wa killendi, ke da na kille ɲa da ma taxuno ŋa. Hari huturo ŋa na danga i daga, a daga ni daga ŋa. Sahih. Amma soxen na minna banan tammun do hillon kota. Amma ko cunce di makiyen xennen palle. To a no ɲugonu ta an ga na ko cunce di wuro ɲa di bito, banan tammu do sikko an na dugundina. Walakin hono ti la, madama an ga ne ŋa ni daga ɲa an ga ra ko cunce di, har an ga ni sedi wuro ɲa da, a gemman nan daga, nke wa kahini ku hillandi gumuya. Sahih, nke a kahini ku hillandi gumuya. Idan ala kulli hal, kebe ga ni ko ci seden ŋa, a kiti gabe a no ŋa, walakin ŋa jiki ko a gella ho hamminto ɲugone. Sahih. Idan o harono noqu be, annahru, buranden ŋa, bimina, ti Mina yi, thumma alhalqu, saga ken palle in kollanciyen ŋa, wa taqsir, a do a xesunden ŋa. ثم ينحر. Risalan gumenti, thumma yanharu, saga ken palle a wa buranden ɲaana. إن كان معه هدي. In kana ma'ahu hadiyun, gelli hadiya ga na i kahinay. Idan hillandin ni key. Warni kebe ga ni banan tammun kota gollu karagiyana non ŋa. Na ko cunce de Jamratul Aqaba. Ken palle gella ga na ɲi. Iqranungumen ɲa ga na ŋa. Ma tamattu'ungumen ɲa ga na ŋa hadiya ŋa n kamma, ifradungumen hadiya ntay. Sahih, hadiya ŋa kaman kamma. Ken palle a ni hadiya ŋa na bura, ken palle a ni n kolla ŋa a na si, walla a na xesu sinde ɲa siren ni, ken palle a na daga tawaful ifada dabari, ken palle gella ga na ɲi. Ifradungumen ɲa ga ni. Walla iqranungumen ɲa ga ni. A ga ma tere tawaful qudumin palle, ken biren ŋa a wa terene Safa do Marwa naxa. Nxa a ga na ɲi a ga tere tawaful qudumin palle, liye ke tawafun palle, won tawaful qudum honu da me soxani kan nan xa ga sunna. Nke a kahinu ku benu ga ti sunna ni. Sahih, an ga ti tamattungume, tawaful qudum nta ken kaman kamma. Ken kaman na tawaful umra, umran tawafu ɲa dabarni. A ga na a ga ma tere, a wa terene Safa do Marwa naxa. Sahih. Amma ke be ga ni tamattu ngume ŋa, ken ŋa terene, wara na ga ra terene hana be dabari, ken ni umra ɲa terene ya. Amma terni hillandi be a ga dabarini ken ni hiju ɲa xalle. Idan suganden, o na ko tirindini, ken ni ifradu ngume do iqranu ngume. An ga da tawaful qudumi dabari, yala an tere wa, an da ti tere terenden taxa kamma. An da ti ma tere, a wa terene Safa do Marwa naxa. Ke fare alayhi salatu wassalam, a ga da ko cunceni nan duguta, a da gi hadiyanun bura, ken da ɲi, a da kame ɲogome a ri ti no ŋa hadiyan ŋa. Warni faren da iqranu a dabari, alayhi salatu wassalam. Ay me da tandume do sikko bura, a wun xa tandume do sikkoy. Alayhi salatu wassalam. To anon ti ken kayfi xore. A wunni tandume do sikko ay, ay me da tandume do sikko bura ti kitten ŋa. Kutten ŋa a da wakilinde ɲa nanti na ken buri dangan. Ali joxoni. Sahih. Idan, to anon ti kayfi ani ke, walakin sunna heti nan tangana daga an ŋunga haqqe be an na ken hadiya ti, an na ken bura. Sunna heti ken ŋa. Wanni horatini madama fare ŋuɲi tandume do sikko, ay me da tandume do sikko bura. Sasa nke xa wunna ke a se ŋin xadan xa men xobane ti la, sunna heti ken ŋa. Sahih. Amma faren da kame a bugandi, kame ɲogome a bugandi hadiya ŋa, nxa ay me da tandume do sikko bura ti kitten ŋa alayhi salatu wassalam, a wun xa tandume do sinu sikkiya. Suganden na Allah da. Ken palle a di n kollan ŋa da ken ci, alayhi salatu wassalam, ken palle a ri na tawaful ifada dabari, nxa ma tere Safa do Marwa naxa, na sabu ɲa, faren ga da tawaful qudumi dabari a tere Safa do Marwa naxa, a ken xa ga ni maniya, iqranu ngume ɲa ni. Ama tere na sabu ɲa, tere ɲa na, nan duguta. Sahih. Idan ku karagi be hay kene keya. Ke fare alayhi salatu wassalam banan tammun kota. I da tirindi honari i ke da ke dabari ke kane fare ŋa tin if'al wala haraja, dabari ligen tanga. I karaga an ga da hoho dabari i hunen kane hon tanga. Walakin nuqu be xoten ŋa no ku seren maxa. Tawafu ke do as-sa'yu ke. Tawafu ke a do terende ke. Warno ku ho gabe maxa wajibi ɲaana an ga na an na tawafu pana ɲaana an na raga tere. Ma ke a he, ke a na o ho gabe maxa. Ikhwani, tuwano nti umrandi. An na tawafu pana ɲaana an na raga tere. Ay gonu ndaga i tanta gemme an na terenden kanda tawafun kane ma ga nta ŋa ne jahiliya. Nxa ŋa tu an ta gemme umrandi. Amma hijun noxondi a wa gemme an na terenden kanda tawafun kane. Ay almuwalatu bisinda lemma ŋa tawafun do sa'yun naxa terenden naxa an ta di. A ga liŋa danŋa misale di sere gora wa ɲaana. A na tawafun dabari banan tammun kota, ma banan tammun do sikon kota, a na terenden dabari. Ma ke a he, a wa gemma danŋa. A xo, a gemma danŋa, an na terenden dabari lenki ma xumana, alle an na ri tawaful ifada dabari. Idan ku karagi be hay kene ka an ga di ho ho dabari banen kane, ho ho ntanŋa. Amma ho siren ni ke ba ni mera batu ni ke ɲa moxo di. Ko ci sede, burande, in kollancinde, walla xesunde, tawafu, mana lawangande ŋa ti Alkaaba, ken palle terende, ho siren dan ni mera batundi kunda. Amma ŋa na ho ho dabari banen kane hontanŋa. Ŋa jiki hame kitadi. Sahih. Idan risala ngumen pay ga da ken ɲa ko, thumma yanhar, buranden xa ga wajibe ti nan ta kotan bane. Buranden ŋa ɲaana bito naxati a noxondi, banan tammun kota, banan tammun do bane, 12, 13. Xa kiyen xennen ŋa ɲa tanni buranden paxatin danŋe. A do lahiyan cuni kiti bane. O da ŋari jahilunu ɲugonu ku ɲaana konni ti lahiya ŋa nta gemme ma kota bane. Ken ni jahila xuɲe. Banan tammun kota bane. Lahiya ŋa xurusini bito naxati a noxondi. Xo hadiya ŋa xurusini bito naxati noxondi moxo be. Banan tammu, 11, 12, 13. Idan na wutu maniya an ga na lahiya ɲa kallin. Sallen palle nan daga wara ma banan 13 ken ŋa xenu. Ken cuni lahiyan kare haxatinɲe. Sahih. Idan ku karagi be hay kene ka an ga da ho ho dabari hunen kane honte. Walakin litanbih, atahallul, nan bugu namundi. Ikhwani, ku karagi be hay kene keya. Baane wa no ŋa nan bugu namundi a tahallulul awwal, a do a tahallulu thani, a hohonta ken di. Ken ni kannan xaxay burande. Buranden do bakken ta me killeya. Ikhwani, sere be ga ni kottunce di, nin kollanci a kaman bugu bugu hanen ŋa. Hara ga ma burandi. Sere be, warna an ga na bugu bugu hanan ŋa, warna kiten koni. Sere be ga na kottunce di, a ga di n kollanci, a ga da tawafun dabari, a ga tere Safa do Marwa naxa, gella ga na ɲa a ga ma tere tawaful qudumun palle, a bugu buku hillandi ŋa, buku timmanten ŋa. Hoho nda minne wa gemma dangani kita, kebe haramunten ŋa ɲa maxa namundi, hara ga mi hadiyan kari, hadiyan kalle, an ta jongini ti bakke ŋa ti hottinte, an ta jongini ti holatey. Ikhwani, mona ere hami, an ŋa yigonu ŋalli. I na simmana koy buranden xa jongini ti bakke ŋa, buranden ta jongini ti bakke ŋa. La min qarib wala min ba'id. A da nta me kille few. Idan gollu karage a na non xa, gollu naxatan jonginten na ti bakke ŋa. Amma golli gano ŋa kebe ga ni buranda jonginten ta ti bakke. Ŋa jike hame kitadi. Naxato kebe ga toxo kita, ken ŋa ni kocci sedinde, in kollanci, a do tawaful ifada, a do terende Safa do Marwa naxa. Baane wa ku naxati xa ga di, ken jonginten na ti maniya hillandi. Baki hillandi. A ga ga an ta baki hanandi. As-sa'yu nan tere Safa do Marwa naxa. Baki hanan ta tim, baki hillandi nta timmana maxa ŋa ma dabari, amma baki hanan xa an ta jongini tay. Baki hana terende Safa do Marwa naxa hohonte di. Amma baki hillandi a wa ken noxondi. Idan i karagi baane a no ŋa ken do bakken ta me kille, ken ŋa ni buranden ŋa. Baane xa no ŋa ken jonginten na ti baki hillandi ɲa, amma baki hana an ta gemme. A hohonta di, an ta jongini tay. Idan baki hana ɲaana ti kannan xaxaya. O ga na ti baki hana, an ga na baki hana dabari. A wa hohon dambinne wa gemmanda haramunten ŋa ɲan kamma namoyen noxondi ma ga nta yaxarun baane. Sahih. Amma baki hana ɲaana ti kannan xaxaya. Ay gonun ti baki hana ɲaana ti koccun cedinde ɲa Jamratul Aqaba. I ta ŋa ra Jamratul Aqaba, an ga ra sedi ta mbugu. I ti na sabun ɲa faren ŋa alayhi salatu wassalam. A ti, "Idha ramaytum," gelli axa ga na sedinde ɲa, axa ga na koccun cedi. Axa ga ra koccun cedi Jamratul Aqaba. "Faqad ahalla lakum kullu shay illa an-nisa." Hohon dambinne daganten ŋa axa dangana, axa na dabara haramunten ŋa ɲa axa maxa namoyindi, ma ga nta yaxarun kappalle maxu. Ke baane an ta gemma xa da. Idan, hanangumun ti doke hadisa sababun ŋa. Sere be nda koccun cedi Jamratul Aqaba. A wa gemme an na i ralli hinton londi. Sahih. A wa gemme an na timalinŋen londi. A wa gemme an na du haramparondi. Walakin an ta gemme an na yaxarun kappallen maxu. Na sabun ɲa baki hillandi ma ɲaŋi hana. Sahih. Hillandi gumun ti. I ti ke baane heti. I ti koccun cedinde a do in kollancinde walla xisunde. I ti warni hadisa li riwaya tana ri, "Idha ramaytum wa halaqtum faqad ahalla lakum kullu shay illa an-nisa." Axa ga na koccun cedi, axa ga da axa in kollunci. Hohon dambinne daga axa dangani ken paramunten ŋa ɲa axa kamma ti nama ke ma ga nta yaxaru. I ti ken biren ŋa i dalilen ɲa hakene ke. Amma ay gonun daga i ti ke ziyada be hakene ke da'if, alam punte ɲani. Wa halaqtum ke i ti da'if ɲani. I tin xa dalile tana i maxa. Aisha radiyallahu anha. كنت أطيب النبي صلى الله عليه وسلم لإحرامه قبل أن يحرم ولحله قبل أن يطوف بالبيت. Aisha ti ken ɲi faren ŋa alayhi salatu wassalam, i ɲa tima sirini a namuyen dangani sada ga rono namuyen di, i ɲa tima sirini xa ga bakken dangani sada ga lawangande ɲaana ti Alla kan. I ti a ga ɲi ke yi nan ta wa gemme an nan bugu in kollen ciyen kane, a ɲi tiniya ولحله قبل أن يحلق, a da bakken xa ga dangani, sada gin kollan cini. I ti warni faren ga ra ko cunceni nan duguta. A da mani ɲa, a di hadiyanun bura, ken palla din kollan ci, ken palla daga tawaful ifada, a ga da hiju bane a dabari. Sahih. Idan ku hillandi gumu i kunti mani, i tangana ku hilli dabari an bugu bukki hananga. An da ko cunceni. An da ɲin kollan ci walla an da xeso an bugu bukki hananga. Sikkandi gumunti, i ti hinu sikki a na nonga. Hinu ku sikki an ga da hillo dabari ta, an bugu bakki hananga. Kumpinu sikkini kannan xaxay. Ko cuncedinde, a do in kollanciye, a do tawafil ifada. Ku sikki. Nda kona ga da ternde, ken jongini ti naxa, baki hillandi ɲay. Ken ta baki hanandi ti hoho ndambinneya. Idan i ti sasa, sere ga na i sasa, ku sikkandi gumu maxa. I ti sere be ga na ko cuncedi, nin kollanci a da hillo dabari, sikkandin toxo mani tawafu ke a ma ken bane a dabari, i ta bugu baki hananga. A xoy xadi, a ga na ko cuncedi, na tawafun dabari a min kollanci, i ta bugu baki hananga. A xoy xadi, an din kollanci na tawafun dabari, nxa ma ko cuncedi a bugu baki hananga. I ta xoy xadi, an da tawafun dabari, nin kollanci, nxa ma ko cuncedi xadi, a bugu baki hananga. Idan digamu ɲa, digamu sikkiya. Ku sikkandi gumu ikhwani dalili banen ti maxa sunnandi. Amma fuqahawunu ɲa digamen. Nanti sikko keda an ga na hillo dabari an bugu bukka hananga, fuqahawunu ɲa digamen. Sahih. Amma dalili banga, ku benu ga tangana Jamratul Aqaba sedi, tanni an bugu, haqiqa, i da nke digame, a wi dangani nxa, nkenta ka hini a yere. Ku benu xa ga ti nanti sikko ke an ga na hillo dabari, fuqahawunu ɲa digamen ni, sembe lawa ɲana da, amma dalili xullen ti dangan. Idan dalilen na kannan xaxaya. An ga na hillo dabari, hillo ke ni kannan xaxa, sere be nda ko cunce da ga di n kollanci walla ga da xesu, a bugu buke hanan. Sahih, ke an jitandini nke maxa. Amma digan cikkandi ke hube ga na golli tay, haqiqa, lenki lenki ho gabe a gollinte gelli tuwano ŋa, wa hakada newundinden xawa day. Sahih. Hube nda golli tay, nanta an ga na hillo dabari sikko ke noxondi, an bugu tuwanon po gabe a kamma, wa hakada ku benu ga tawiya ke noxondi ho gabe na ke a konna newuyen dangani. Walakin digan pillandi ke nke ka hini ke ɲa dalilen bangen da, an ga na ko cunce da, an ga na ɲin kollance di, an ga na ɲin kollanci, sahih, an bugu bakke hananga, ho haramunten ŋa ɲan kamma tawafun da sa gemmanda ma yaxu, mana ma sakallen maxu. Keni kannan xaxay bakke hana. Sahih. Amma bakki hillandin ni kannan xaxaya. Ken ɲa ni bakki timmanten ŋa. An da ko cunce di. An da ɲin kollanci. An da tawafil ifada dabari. A ga da ɲi an ga ma tere an tere Safa do Marwa naxa, an bugu bakki timmanten ŋa, hari an ka gumun cakallen maxu ŋa dangana dangani. An bugu bakki timmanten ŋa. Sahih. Idan bakki timmanten ŋa ɲana ti mani ya hinu naxati. Sahih, hari an ga mi me rabatundi me ya. An ga ni naxati dabari an bugu. Na ko cunce di, na ɲin kollanci, na tawafun dabari. A ga na ɲi iqranu ngumen do ifradu ngume, i ga ma tere Safa do Marwa naxa. Tawaful qudumin palle. Tamattu ɲemme tirindinten ta ken xallen ŋa. Sahih, a ga tere Safa do Marwa naxa, ken beren ŋa a kaman bugu bukki timmanten ŋa. I naxati ga na timme a kaman bugu bukki timmanten ŋa. Amma naxato ke ga ma timme a kaman ma bugu bukki timmanten ŋa hana. Idan yala sere la baka bukki timmanten ŋa banan tammun kota wa? Axa tuna ŋa go ŋalla. Kanda ɲa xengene hijunga, est-ce que banan tammun kota a gemman na kapallen maxu? Taban, an ga na ɲa an ga da ko cunce di. An ga da ɲin kollanci walla an ga da xesu. An ga daga tawaful ifada dabari. An ga tere Safa do Marwa naxa. An ka gumen xa ga da ku naxati dabari. Hari a ga ma ɲa me rabatundeya. Sasa sakallen maxu ŋa gemma ga dangani hari an day banan tammun kota na sabu ɲaxa su bugu bukki timmanten ŋa. Amma ga na ɲaxa ga ma bugu bukki timmanten ŋa, fala, an ta gemma ga dangani. Sahih. Idan yere a wa hatajini ho gabe ratini on daga o da jawndi, walakin o hayno ko be o na munda o na kitu ɲatu. Warno o na kiiti n kitaabe ɲa di. Ken ŋa ni matinu risala. Idan ŋa jikki o da hame kita di, gollu karagi be ga ɲaana. Sahih. Hora intirndini, aha, gollu karagi ga ne, bakke hana ndo bakke hillandi, manni buranden ga nta di, nda ko nanda buranden ta di. Bakke ahe. Buranden do bakken ta me killeya. Sahih. A xo xa ga di terenden xa do bakka hana nta me killeya. Terenden jonginten na timmen ne Safa do Marwa na ga buki hillandi. Ken ɲa ni risala ŋumen ti, ثم يحلق, sage ken palle a kama ŋa wi n kollan cini, walla ken ŋa he a ni n kollan xesu. Yaxaren ɲa ga na yi torin xaresu, walla a ga di n kollan ka huma meya, a ga ma a turi xa ga dorungu da la ɲara ken kutunu baka somonŋa. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.